Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Аккаг сты Уӕрӕсейы боны агъоммӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг паддзахадон ӕмӕ республикон хӕрзиуджытӕ радта регионы цӕрджытӕн. Алчидӕр сӕ фесгуыхт цавӕрдӕр къабазы. Куыд ӕххӕстгонд цӕуынц нӕ республикӕйы паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проекттӕ, цас фӕрӕзтӕ сын рахай кодтой федералон бюджетӕй ӕмӕ ма ӕндӕр фарстатыл ӕрдзырдтой хицауады ӕмбырды. Ардӕм бирӕ ирон фӕлтӕртӕ ӕрӕмбырд сты алы хъӕутӕй, цӕмӕй нӕ нӕртон ӕгъдӕуттӕ ма рох кӕнӕм. Ирон нартиадӕй аз дарддӕр цӕуы. Нӕ республикӕйы арӕзт цӕуынц тематикон мадзӕлттӕ. По следам Нартов, зӕгъгӕ, фестиваль абон ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Цымыдисаг рауад ӕви нӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Уӕрӕсейы боны агъоммӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло паддзахадон ӕмӕ республикон хӕрзиуджытӕ радта, алы къабазы чи фесгуыхт республикӕйы, уыцы цӕрджытӕн. Регионы сӕргълӕууӕг алкӕмӕн дӕр загъта бузныг, бӕстӕйы ӕмӕ республикӕйы райрӕзтмӕ ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц, уый фӕдыл. Уӕрӕсейы Президенты указмӕ гӕсгӕ, ӕхсӕнадон архайд ӕмӕ бирӕ азты ӕвӕллайгӕйӕ куысты тыххӕй Фыдыбӕстӕйы расгуыхтдзинӕдты тыххӕй цыппӕрӕм къӕпхӕны орден лӕвӕрд ӕрцыд нациты хсӕн ӕхсӕнадон змӕлд Наша Осетия-йы советы сӕрдар Лакуты Владимирӕн. Хӕлардзинады орденӕй хорзӕхгонд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны гуманитарон иртасӕнты институты сӕйраг наукон кусӕг Цыбырты Людвиг. Бӕстӕйы культурӕ ӕмӕ аивады райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕджы ном саккаг кодтой газет «Северная Осетия-йы сӕйраг редакторы хӕдивӕг Александр Торинӕн. Регионы сӕргълӕууӕг ма аккаг аргъ скодта республикӕйы цалдӕр цӕрӕгӕн. Тасойты Инал дзюдойӕ дунейы чемпион. Дзюдойы ӕппӕтадӕмон федерацийы басастысты тӕрхонгӕнджыты рӕдыдыл. Сыгъзӕрин майдан ратдзысты Тасойты Иналӕн дӕр. Ахӕм уынаффӕмӕ ӕрцыдысты экспертты бӕстон иртасӕн куысты фӕстӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕртындӕсӕм майы дунейы чемпионаты 100 килограммы уӕзы финалы турниры уӕлахиздзауыл банымадтой французаг спортсмен Тедди Ринеры. Уӕрӕсейы дзюдойы федерацийы президент Сергей Соловейник Соловейчик разыйӕ баззад рӕстдзинад кӕй сбӕрӕг, уый тыххӕй. Арфӕ ракодта Тасойты Иналӕн дӕр. Республикӕйы дарддӕр цӕуынц уалдзыгон быдырон куыстытӕ. Ацы аз ныссаддзысты 190 мин гектармӕ хӕстӕг хъӕууонхӕдзарадон зайӕгойтӕ. Фӕззыгӕнд культурӕтӕ ныссагътой 54 мин гектарӕй фылдӕр. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн паддзахадон ӕххуыс сыстад 250 милуан сомы. Ӕппӕт уыцы фарстатыл ӕрныхас кодтой хъӕууон хӕдзарады рӕзты фӕдыл хицауады ӕмбырды. Амыдта йӕ Дзанайты Барис. Развитие сельского хозяйства на территории республики сегодня применяются максимально все возможные меры поддержки федерального значения, регионального значения. И, конечно же, самая главная задача – эти все меры доводить до наших сельхозпроизводителей. Мы должны всячески оказывать им содействие. Потому что в любом случае вы сами тоже обозначили, и мы видим, что и погодные условия в данный момент не такие, как бы хотелось, поэтому нужно обращать внимание на все. Необходимо также посмотреть на работу градобойной нашей системы и тоже оказать необходимое содействие. Ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй хъыгдард баййӕфтой Алагиры, Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районты хуымтӕ. Цас зиан сын ӕрхастой тӕрккъӕвдатӕ, уый нырма банымайын хъӕуы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ нырыккон донпырхгӕнӕн системӕтӕ къабазы рӕзтӕн ӕнӕмӕнг хъӕуынц, уӕлдайдӕр та тӕрккъӕвдатӕй тӕссаг рӕтты. Нӕ бӕстӕйы хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ арвыстой сыджыты хъӕд фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй дон уадзыны ӕхсӕз проекты. Сӕ иу хай сын ныридӕгӕн сарӕзтой. Ӕмбырды ма бӕстонӕй ӕрдзырдтой хъӕуты райрӕзтыл дӕр. Уымӕн радих кодтой иу миллиард ӕмӕ ӕртӕсӕдӕ милуан сомы. Ноджы иу миллиард ӕмӕ сӕдӕ милуан сомы та хъӕутӕн нырыккон бакаст скӕнынӕн. Уыдонӕй аразынц Бруты дыууӕсӕдӕ бынатӕн скъола, спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс Цыколайы, спортивон комплекс Хуымӕллӕджы ӕмӕ Горӕтгӕрон районы Ирыхъӕуы скъолайы спортивон зал. Коммуналон системӕтӕ бындуронӕй аразынц Елхот, Мӕздӕджы районы хъӕу Веселое, Хуымӕллӕг, Брут, Сунжӕ, Суадаг, Толдзгуын ӕмӕ Цыколайы. В рамках программы «Комплексное развитие сельских территорий» в этом году у нас будет реализовано с дополнительными решениями 17 объектов. Это, я скажу, очень серьезное подспорье для субъекта. В первую очередь эти все объекты социально направленные, социально значимые. И здесь мы должны сделать все, чтобы качество этих объектов было на самом высоком уровне. Дзанайты Барис ма абон амыдта министртимӕ ӕмбырд дӕр. Ныхас кодтой паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проектты райрӕзты тыххӕй. Дыууӕ мин дыууын ӕртыккӕгӕм азы республикӕйы дыууын ӕртӕ паддзахадон программӕйы фӕлгӕты сараздзысты ӕмӕ рацараздзысты 177 бӕстыхайы. Уымӕй уӕлдай ма арӕзт фӕуыдзысты, фарон цы фондз объекты райдыдтой, уыдон. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны экономикон рӕзты министр Кучиты Зауыр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы нысанӕн рахай кодтой 33 миллиарды ӕмӕ дыууӕ милуан сомы. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕзт цӕуы фондз скъолайы. Ацы аз федералон бюджетӕй рахай кодтой ахуырады бӕстыхӕйттӕ аразын ӕмӕ цалцӕг кӕнынӕн 450 милуан сомӕй фылдӕр. Федералон проект «Экологийы» фӕлгӕты та дарддӕр кусынц бырондӕттӕ айсыныл Алагир, Ӕрыдон, Дигора ӕмӕ Беслӕны. Дзанайты Барис бадомдта министртӕй, цӕмӕй ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарой национ проекттӕ ӕмӕ программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Органам исполнительной власти республики усилить работу по реализации госпрограмм и нацпроектов. Прошу всех взять на контроль, оперативно прорабатывать вопросы во взаимодействии с федеральным центром. Это очень важно. Необходимо принять все меры для того, чтобы средства, которые выделяются республике на реализацию программ развития, были использованы максимально эффективно. Каждый руководитель органа власти несет персональную ответственность по результатам работы. Авд адӕймагӕй райстой сӕ цӕрӕнбынӕтты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн сертификаттӕ. Документтӕ сын кадджын уавӕры радта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Иу милуан 606 000 сомы райстой хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ цӕрджытӕ, уӕззау ӕмӕ ӕппынӕдзух низджын чи сты, уыдон. Ӕххуысы фӕрӕзтӕ сбӕрӕг кодтой цӕрӕнуаты иумӕйаг фӕзуаты иу квадратон метры аргъмӕ гӕсгӕ. Это хорошая форма подспорья для наших инвалидов. Какая есть на сегодняшний день, чем можем, помогаем. За последние 4 года администрация города потратила более 80 миллионов рублей на это мероприятие. В 2020 году мы выдали сертификаты 19 инвалидам, в 2021 году 18 и, соответственно, в 2022 году 17 инвалидам. Мы будем стараться, чтобы увеличить как-то вот эти единовременные выплаты. Дыууӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕ райстон ерын, мӕ мӕ фӕндтӕ сӕххӕст сты. Стыр бузныг сын. Дзӕуджыхъӕуы мин скъоладзауӕй фылдӕр горӕты сӕргълӕууӕгимӕ архайдтой егъау флешмобы. Мадзал снысан кодтой Уӕрӕсейы бонӕн. Администрацийы кусджытӕ горӕты фӕсивӕдимӕ азарыдысты Уӕрӕсейы гимн. Ведомствойы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй патриотон акци сывӕллӕтты зӕрдӕты бынат ссардта. Хочу поздравить наших горожан с великим праздником, пожелать нам всем мира, в первую очередь, чего нам сегодня не хватает, но я уверен, у нас все получится. И помните о нашей Родине. Администрация был организован вот этот прекрасный праздник. Больше 1000 детишек приняли участие. Вместе мы спели гимн Российской Федерации. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕмӕ Газпромы специалисттӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты бӕрӕг кӕнынц кусӕнгӕрзтӕ, кӕнынц профилактикон куыст. Фӕткмӕ гӕсгӕ федтой вентиляцион системӕтӕ, пецтӕ, хъармгӕнӕн агтӕ ӕмӕ донхъармгӕнӕнты уавӕр. Мадзалы ма сын ӕххуыс кодтой зынгхуыссынгӕнджытӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнады бархионтӕ. Ацы хатт ӕрзылдысты 60 фатерыл. Цӕрджыты зӕрдыл ма иу хатт ӕрлӕууын кодтой, ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ахсджиаг кӕй у, уый. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ иумӕйагӕй фӕцӕуынц ВДПО-йы кусджытимӕ, стӕй Горгазы кусджытимӕ хӕдзӕрттыл фӕзилынц, цӕмӕй фӕзилӕм, цӕмӕй адӕмы зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, газы ифтонггӕрзтӕм зилын кӕй хъӕуы ӕмӕ сӕ ӕнӕниздзинад куыд хъахъхъӕной. По итогу сегодняшнего рейда выяснилось, что половина абонентов к техническому обслуживанию, ну, относятся, мягко сказать, спустя рукава. Мы систематически проводим такого рода работы ежедневно, то есть специалисты именно обходят согласно заключенным договорам и стараемся донести до абонентов всю важность и необходимость именно обслуживания и содержания внутридомового, внутриквартирного газового оборудования в исправном техническом состоянии. Электросамокаттӕ нӕ горӕты арӕх фенӕн ис. Диссаг никӕмӕуал кӕсынц. Сты цырд ӕмӕ ӕнцон архайд, фӕлӕ ма уыимӕ тӕссаг дӕр. Хистӕрӕй-кӕстӕрӕй самокатыл чи фӕцӕуы, уыдонӕй айрох вӕййынц ӕдасдзинады домӕнтӕ, афтӕмӕй халынц фӕндаггон змӕлды фӕтк. Бон раздӕр паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕркастысты уавӕрмӕ, сӕрмагонд рейд расидтысты Дзӕуджыхъӕуы. Раиртӕстой бирӕ уагхӕлдтытӕ. Не сфӕлдыстадон къорд уыд семӕ. Басгӕрсты хатдзӕгтӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы уынгты самокаттыл чи цӕуы, уыдон арӕх къуылымпы кӕнынц фӕндаггон змӕлд. Ӕрыгӕттӕ йыл хатгай дыууӕйӕ дӕр слӕууынц, ӕдасдзинад сӕ ферох вӕййы, афтӕмӕй. Паддзахадон автоинспекцийы ӕмӕ горӕты администрацийы кусджытӕ ӕркастысты дыууӕцалхон транспорты ӕвӕрӕн ӕртӕ бынатмӕ. Се ппӕты дӕр дзы ссардтой аиппытӕ. Вдвоем нельзя. Это нарушение. Инспектортӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕтты закъоны бындурыл не фхӕрынц. Семӕ фылдӕр профилактикон ныхас кӕнынц. Сӕ ныййарджытӕм дӕр сын фӕдзурынц. Фыццӕгӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ электросамокат нымад у транспорты хуызыл. Авд азы онг цы сывӕллӕттыл цӕуы, уыдонӕн дзы бар ис ӕрмӕстдӕр къахвӕндӕгтӕ кӕнӕ тротуартыл пайда кӕнынӕн, сӕ ныййарджыты вджид куыд уой, афтӕмӕй. Авд азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн уыцы рӕтты ис хибарӕй цӕуыны бар, фӕлӕ сӕ самокаты уӕз 35 килограммӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. 14 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдоны бауагътой фӕндаджы рахиз фарсы кӕрӕттӕм, тротуар кӕнӕ къахвӕндаг кӕм нӕй, ахӕм рӕттӕм. При регистрации в приложении вы указываете дату рождения, ваше имя, фамилию, номер телефона и привязываете банковскую карту. Зачастую, это редкий случай, да, но несовершеннолетние пользователи иногда обманывают систему, да, предоставляя не те данные. Но в большей степени, когда они используют, в основном это дают родители. То есть сам неоднократно наблюдаю насчет того, что едет родитель, сам сначала катается на самокате, после этого передает своему ребенку. То есть бывает и так. Электросамокаттӕ нӕ горӕты фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Семӕ баст быцӕутӕ дӕр афтӕ. Бирӕтӕ сӕ пайда кӕнынц куыстмӕ кӕнӕ ахуыры бынатмӕ рӕвдз бахӕццӕ уӕвыны тыххӕй. Фӕсивӕд та сыл цӕуынц хиаирхӕфсыны ӕфсонӕй. Арӕх халынц фӕндаггон змӕлды фӕтк. Не зная правил дорожного движения, несовершеннолетние наши дети выскакивают на проезжую часть там, где им вздумается и где им хочется. Это не предусмотрено. То есть до 14 лет под присмотром родителей они должны управлять электросамокатами. Но зачастую происходит так, что по двое, по трое садятся на самокаты, и с одной стороны и ломаются самокаты, и самокат становится неуправляемым. И это тоже приводит к к сожалению, к дорожно-транспортным происшествиям. Самокаттыл дугъы уайын цы бынӕтты ӕмбӕлы, куыд тагъд ӕмӕ йӕ бауромӕн кӕм ис, ӕппӕт уыдӕттӕн ныр аразынц сӕрмагонд фӕтк. Ныртӕккӕ транспортон фӕрӕзтӕ хаццоны чи дӕтты, уыцы оператортӕ аразынц картӕ Дзӕуджыхъӕуы ахӕм бынӕттимӕ. Уӕдӕ сӕ пайда кӕнын куыд ӕмӕ кӕм ӕмбӕлы, уыцы фӕткыл та бакуыстой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. В данный момент этот порядок проходит необходимую процедуру согласования. После того, как он вступит в законную силу, этот порядок будет диктовать, вернее, регулировать территории, на которых можно передвигаться. Итогом рабочей встречи администрации и ГИБДД было принято решение ограничить скорость для передвижения электросамокатов по проспекту Мира, сейчас там до 10 км в час. Запретили передвигаться в парке имени Коста Ивановича Хетагурова. 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы ӕмӕ самокаттыл цӕуыны фӕтк чи хала, уый ивар кӕндзысты 800 сомӕй 1000 сомы онг. Специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕдасдзинады домӕнтӕ ма рох кӕной ӕмӕ фӕндаггон змӕлд ма халой. Биджелты Бертӕ, Калоты Дзерассӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Къостайыхъӕуы аразынц бирӕвӕрсыг спортивон фӕз. Куыстытӕ райдыдтой майы. Ныридӕгӕн ӕвӕрд ӕрцыд брусчаткӕ. Футболон фӕзы алыварс сӕхгӕдтой быруйӕ. Асфальты бӕсты та дзы уыдзӕн ӕнцон архайд газон. Спортивон фӕзы сывӕллӕтты хайы та байтаудзысты сӕрмагонд резиннӕ уӕлцъар. Рухсдӕттӕн системӕ дӕр цӕттӕ у. Сӕвӕрдзысты ма дзы бандӕттӕ ӕмӕ хъеллаугӕнӕнтӕ. Бацархайдзысты цъӕх фӕлыстыл дӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ схъӕлӕс кодтой ӕмӕ уыдоны фӕрцы, уыцы хъӕлӕсты фӕрцы ныртӕккӕ нӕ хъӕуы уыдзӕн сабитӕн бынат, кӕм хъазой, сӕ мадӕлтимӕ сӕ улӕфты рӕстӕг кӕм ӕрвитой. Скъолайӕн дӕр уый у тынг хорз, тынг пайда, уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕ сӕрдыгон лагеры куы вӕййынц, куы фӕулӕфынц, уӕд цы кӕдӕм сӕ ракӕнӕм, уыцы фадӕтты-иу нын нӕ уыди. Ныр та сӕ ацы площадкӕмӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ семӕ нӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитдзыстӕм. Нӕ республикӕйы ирон нартиадӕйы азы фӕлгӕты дарддӕр аразынц Нарты кадджытимӕ баст мадзӕлттӕ. Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледж дӕр фӕстейы нӕ баззад. Абон дзы сарӕзтой фестиваль «По следам нартов», зӕгъгӕ. Фӕсивӕд сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ республикӕйы истори ӕмӕ культурӕйӕ фӕлтӕрдтой интеллектуалон хъазты. Уымӕй уӕлдай ма дзы Нарты кадджыты тыххӕй сарӕзтой квест. Цы ма уыд цымыдисагӕй мадзалы, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзадзойты Фатимӕ. Ацы хъазт хуыйны Нарты фӕткъуы. Фыццаг уал ерысты архайджытӕ араст сты уазӕгуаты лӕгты дзуармӕ. Нӕлгоймӕгтӕ бӕлццӕттӕ хӕстонтыл аудӕг бардуаг. Иу ахӕм фынг дӕр нӕй ӕмӕ дзы ирон адӕм лӕгты дзуары ном ма ссарой, сӕхи йыл ма бафӕдзӕхсой. Фӕлӕ ам архайджыты ӕнӕмӕнг зонын хъӕуы фыццаг ӕртӕ куывды кӕцытӕ вӕййынц, уый. Дарддӕр ног фарст. Батрадз куы амард, уӕд ыл Хуыцау ӕрӕппӕрста ӕртӕ цӕстысыджы. Афтӕмӕй равзӕрдысты ӕртӕ кувӕндоны. Фӕзындис ӕртӕ бынаты. Цавӕртӕ сты? Реком, Мыкалгабыртӕ ӕмӕ Дарддӕр. Таранджелос. О. Ацы хӕслӕвӕрд сӕххӕст кӕнын къухы бафтыд. Командӕ дамгъӕ райста ӕмӕ дарддӕр атындзыдтой. 12 пункты цы дамгъӕтӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдонӕй хъӕуы дзырд саразын. Ӕдӕппӕтӕй ерысты архайы астӕуккаг профессионалон ахуырады уагдӕттӕ 11 командӕйы. Ссыдысты Елхот, Ӕрыдон ӕмӕ Мӕздӕгӕй дӕр. Фӕсивӕды дыккаг фысым Уацилла, уым сӕ хъуыди нартхоры рыссын. Уый фӕстӕ сӕ суазӕг кодта Ӕфсати. Нарт-иу фат ӕмӕ рдынӕй хъазынхъом куы фесты, уӕд-иу рацыдысты уынгмӕ фат рдынӕй хъазгӕ. Ам ӕвзӕрстой рӕстдзӕвин фӕсивӕды. Дарддӕр фӕлвӕрайы йӕ фӕстӕ куырдалагоны хӕслӕвӕрдтӕ. Куырдалагонӕй нӕ хъӕуы дамгъӕ ӕмӕ йой агурӕм фарстатӕ дзуӕппытӕ дӕтгӕйӕ. Бафарста нӕ, Нартӕй кӕй байсыста ӕхсыры куырдалагон. Мах загътам Сосланы, Батрадзы ӕмӕ Балсӕг. Галагон фӕсивӕдӕн бацӕттӕ кодта дзырдбыд ӕмӕ ӕрмӕст уый нӕ. Командӕмӕ ӕрбацӕуы ма йын зӕгъын, чи уыди галагон. Ма раст куы зӕгъа, ӕгас фечкитӕ гъӕуама еухадӕнӕй ниффу кӕна. Ка ниффу кодта, уӕхӕнттӕ си берӕ адтӕй, хъӕбӕр берӕ. Дон-дунейы паддзах Донбеттыр та архайджыты бафарста Тугъанты Махарбеджы нывты тыххӕй. Дарддӕр сӕрмагонд хӕслӕвӕрд. Ам ис Дыууӕ ботла. Иуы фонджы литр, иннӕты ӕртӕ. Ма сын рӕстӕг дӕттын, сӕмӕ дыууӕ ӕмӕ фонджы литрӕй дыууӕ сӕрыстой. Нӕма сбӕрӕгтой, нӕ базыдтой. Сафа архайджытӕм ӕхсидав радта ӕмӕ дзы арт хъуамӕ скодтаиккой. Тутыры та хъултӕй хъазгӕйӕ рамбулын хъуыди. Барастыр ерысдзауты уынгӕг къахвӕндагыл ацӕуын кодта ӕхгӕд цӕстытимӕ. Балцӕгӕй дарддӕр дур фехсын хъуыди, Сатанайыл та зондӕй фӕтых уӕвын. Ӕмӕ уый ӕнцон нӕу, дыууадӕсӕм фысым уыд Аларды. Ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ сыххӕст кӕнын раздӕр бафтыд электроникӕйы колледжы студентты къухы. Алы командӕйы дӕр дӕс адӕймаджы, ӕмӕ сӕ цалынмӕ фондз Нарты фӕткъуы рамбулыныл ерыс кодтой, уӕдмӕ иннӕ фондз архайдтой интеллектуалон хъазты, цы, кӕм, кӕд, зӕгъгӕ. Нарты кадджытимӕ баст дыууын фондз фарстӕн фылдӕр раст дзуӕппытӕ чи радта, уый рамбулдзӕн. Ам хуыздӕртӕ разындысты Ӕрыдоны командӕйы архайджытӕ. Ответ. Нарты считали, что без лошадей человек все равно, что Ам бынаты уыд чингуыты равдыст дӕр. Эпосы фӕдыл цыдӕриддӕр зындгонд куыстытӕ фыст ӕрцыди, уыдон иууылдӕр ӕвдыст ӕрцыдысты. Алкӕй бон дӕр уыд рафӕлдахын чиныг ӕмӕ семӕ базонгӕ уӕвын. Фестивалы агъоммӕ электроникӕйы колледжы егъау цӕттӕгӕнӕн куыст бакодтой. Мадзал сарӕзтой республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадимӕ иумӕ. Ахӕм фестивальтӕ ма мах кӕндзыстӕм дарддӕр, цӕмӕй фӕсивӕд рӕзгӕ фӕлтӕр цӕмӕй уарзой сӕ мадӕлон ӕвзаг, цӕмӕй зоной не гъдӕуттӕ, цӕмӕй зоной ма сӕ ма рох кӕной. Уый тыххӕй ахӕм фестивальтӕ хъӕуы. Ӕппӕтӕй ӕхсызгондӕр хабар та уый у, ӕмӕ электроникӕйы колледжы ахуыргӕнӕг Томайты Светланӕ бакуыста Нарты кадджыты ӕмӕ фольклоры ӕрмӕгмӕ гӕсгӕ кусӕн тетрадыл. Абон ын йӕ эксперименталон вариант рахаста ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ зонадон кусджыты размӕ. Радзырдта программӕ куыд ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ арӕзта, уый. Ис дзы бирӕ алыхуызон цымыдис хӕслӕвӕрдтӕ. Зӕгъӕм, дзырдтӕ ратӕлмац кӕнын уырыссагӕй ирон ӕвзагмӕ, кӕнӕ та наукон уацтыл бакусын, уацӕй пайдагӕнгӕ баххӕст кӕнын тексты цы нӕ фаг кӕны, уыцы хӕйттӕ. Кусӕн тетрад у нывджын, ирд, ахуырдзау йӕхӕдӕг цӕуыл бакуса, ахӕм ӕрмӕг дзы бирӕ ис. Ӕмбырды архайджытӕ йӕм иумӕйагӕй ӕркастысты, загътой сӕ фиппаинӕгтӕ. Ирон литературӕ ахуыр кӕнӕм, фӕлӕ нӕм ӕппындӕр нӕй нӕдӕр чиныг, нӕдӕр тетрад, нӕдӕр методикон ӕрмӕг. Уый тыххӕй ахуыргӕнӕгӕн зын вӕййы бакусын пъланыл дӕр, темӕйыл дӕр, урочы темӕйыл дӕр. Ӕмӕ афтӕ снысан кодтон мӕхицӕн, мӕ тетрад ныффыссон, цӕмӕй ахуыргӕнӕгӕн дӕр ӕнцондӕр уа бакусын предметыл, стӕй сывӕллӕттӕн дӕр ӕнцондӕр куыд уа ахуыр кӕнын. Зонадон кусджытӕ кусӕн тетрадӕн скодтой тынг бӕрзонд аргъ. Ӕнӕмӕнг хъӕугӕ ӕрмӕг кӕй у, уый фӕнысан кодтой. Фиппаинӕгтӕм гӕсгӕ ма йыл автор бакусдзӕн ӕмӕ хъуамӕ чиныджы хуызы рацӕуа, ахуырадон ӕрмӕгӕн куыд бӕзза, афтӕ. Зӕрдиагӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаглойты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх уӕд, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.